Umabot na ha 60 iton ihap iton kaso han COVID-19 ha siyudad han Tacloban. An 58 in naka-recover na hiton mao nga sakit ngan duha na la iton active case. Yana nga nagtikang na liwat otro iton pagkaabot hiton mga mulupyo ilarom hiton Hatid Tulong nga programa han gobyerno, pagdig-on ni Alfred Romualdez, diri malilikyan nga may-ada manguli nga mulupyo tikang ha mga dapit nga may-ada kaso hin COVID-19, tungod nga kinahanglan ma-decongest iton usa nga lugar. An otro naman nga apila hiton alkalde han Tacloban ngadto ha publiko an pagsunod han mga health protocols. Ako'y nakikiusap sa inyo, huwag niyo tigilan yung pagsusuot ng mask. Huwag niyo tigilan itong pagso-social distance natin. Kasi po, itong virus na 'to, marami pa tayong hindi alam tungkol dito. Iginpasabot pa hini nga ha iya paglibot ha syudad, may-ada hiya naobserbaran nga diri nagsusul-ot hin mga face mask, ngan danay nakakalimtan an physical distancing. Sanglit dungan liwat hini, iistriktuhan pa iton pagpasunod hiton balaod, upod na iton kampanya kontra panigarilyo ha mga pampubliko nga lugar. Magiging strikto talaga yung mga pulis natin, TOMECO, enforcers, yung smoking ordinance will be implemented, and I caution the public. Alam mo, marami sa inyo nakikita diyan, umiikot ako araw-araw. Marami akong nakikita diyan, bumibili kayo ng barbecue, bumibili kayo kung ano-ano, kakain kayo sa sidewalk. Pag kumain kayo sa sidewalk, magtatanggal kayo ng mask. Bisan pa man may-ada hitaas nga ihap hin mga nauupay hiton sakit nga COVID-19 ha aton dapit, kinahanglan la gihapon nga seryosohon an pagsunod han mga health protocols. Makokontrol natin 'yan if we do our part. Magburublig kita dito. Kay seryosong-seryoso ito. Otro gihapon nga apila hiton alkalde ngadto ha publiko nga mag-download o gumamit hiton QR code agod nga magamit ha pagsakob ha mga establisimento nga magagamit naman para hiton madali nga contact tracing.